Tiang madan Ketut Danti. Anaké ngorahang tiang panak ané tusing nawang Ida Idu. Tiang koni tusing nawang dija kawitan tiangé. Tiang koni tusing nawang dija tongos tiangé mapineh leluhur. Ah, jelemané ento setata masesimbing. Tiang cara kuluk berung ané ngaé benguk umah tiangé. Prajani makejang magedi. Prajani makejang malaib. Prajani makejang orang tusing nawang. Kéwala magarang, ngedum tanah, duang bidang ané gelahang tiang. Ento koné ulian tiang temah pitra. Tiang koné kapongor, koné. Eh, Wayan Danti. Suang ibané. Adi nu dini, Wak Luh apa kal tawang? Eh, magedi. Ené nu umah icangé masih. Nu enceh uli bapa. Eh, bapan cainé to nak suba dadi abu. Suba dadi yéh, suba dadi angin. Suba mati intiné. Bapan icangé mula suba mati, sing ada nyelegodog dini. Kéwala tiang nu marasa, bapan tiangé nu ada dini, di ulun hartin icangé. Lebihan munyi, sajan ba mabungut dadua. Mabungut-bungut dadua, nak bungut icangé ngomong beneh. Sing cara Pak Yan, bungut gebuh lebihan tika. Langgah mula cai. Pantes ba temah pitra cara bapan cainé. Bapan icangé mula suba mati, Pak Yan. Bapan icangé to tusing temah pitra. Bapan icangé to amah jelema, jelema ané mamunyi nyakitin cara Pak Yan. Eh, melang cai ngaba bungut. Kadung ja cai kuliah di sastra kuno to apa kada adané. Babad leluhur gé sing bakat ban maca. Begaya dén. Krana icang nawang, Pak Yan. Icang anak sing belo gajung cara Pak Yan. Oh, cai ririh jani nah. Ba kudang langkat man madungkangan. Mara téh masuk amonto ba lebihan bikas, kondén nawang cai asané pola makecotan no. Sekondén Pak Yan ngecotang polon icangé, bapan icangé lakar ngecotang. Uli kali kedituané, Pak Yan. Eh, buduh! Pak Yan, buduh! Bangka mu! Pak Yan, bangka! Mana lihat? Jelema cara ento patuan ba cara nanangné. Beléné suba kamatiang. Bapané sih suba bangka. Kurenané suba bakat gisi. Kéwala warisané jak panakné kejang banga, kurenané sing té banga apa. Ané luh buin besik to jak ngelikadénin. Yé matiang ba sinah. Yén anténang sing ada nak nganggoang. Dua léngkéng. Apa kéné nguyut, Yan? Kéné-kéné jang. Basang icangé jeg uledan dogén, sabilang nepuk keponakané no. Nyén nu kada, ponakané jegég ento. Jegég ni. Jegég uling song sedotan és gulané. Kéwala nak beler ya. Sing pantes tuturang. Rugi icang ngrunguang poloné. Sing ada walesané kanti jani. Yén dadi rerama muani mula kéto sing. Sing ada unduk, sing ada bakat duduk. Yan, sing nyidang raga maksang keneh tekén jelema lén. Yén mamaksa, ento marikosa, marikosa keneh adané to, Yan. Nih, manis sajan munyin cainé. Lebihan tuak. Yén tuak mula manis, yén pajalan idup Wayané nak mula paitan gigis. Jani kadung kéto. Aki ngidih tulung jak cai acepok dogén. Dadi. Saenon icangé mangkihan kal tulungin, Yan. Kéné, cai bisa mamantra. Mantrain jeg ponakan icangé. Cang bisa nguda. Diolas. Cepok deh. Kuda bani. Nah, nyan, juang ba bagianné atenun. Ih, cai mara jelema. Ulian warisan ngamatiang jelema. Kéngkénang. Icang sing demen ulian jelema abesik, keluarga icangé benyah. Cara cai ané belog, suba beneh pedumané kéto, yén gén nyak cai nutin, pasti cai maan gelahné. Eh, pang cai tawang, basang icangé né ba muledan sajan. Cutetné mati, pokokné tulungin, tulungin. Seken manusané demen ruwet, suba ada né pragat, nagih ané anyar. Buin maju. Manusa demen ruwet. Né ba amah jani, pang patuh bangka cara bapan awaké. Nah, ini beli. To ba amah jani, iya. Amah ba jani. Pas pang bangka jani. Jani kopi dah. Wih, jangan gati, Bu. Mimih, mimih. Cok kéné asan kopiné, no. Sakit sirah bener, no. Manusa lebihan keneh. Matungkas ngajak nyama, payu dadi abu. Dija ké kawitané? Wah, di batis nini lan bapané. Yén dot ngalih lelintihan, kawitan manusané tuah abesik. Ditu di Pacitan, madan Betara Lingsir, Pithecanthropus erectus. Selantang wengi, selantang mamargi, sauripé Roro pati gupo. Selantang wengi, selantang mamargi, sauripé Roro pati gupo. Mek, lampu itu, Mek. Bentar, kan.